Iden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami' ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya wa syuhada was salihin wal qurra wal mufassirin wal a'immatil mujtahidin wal arwah jami'al muslimina wal muslimat aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina masyayikhana muallimina wa lahul huquq alaina wa man awsana wa istawsana bid-du'a wa li salamatina wa salamati anfusina azwajina wa auladina wa talamidina wa banatina wa salamati abaina wa ummahatina wa musaharatina wa ikhwatina wa akhwatina wa salamati santriyatina wa jamaatina wa ashabina wa jiranina wa salamati ahli jam'iyatina Nahdlatul Ulama wa salamati ahli Indonesia khususan min hadhir huruf Qur'an al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi. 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 Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه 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 رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا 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 اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم اغفر للمسلمين والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى نعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم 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 النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى نعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفانا الكافي ونعم الكافي الحمد لله الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفانا الكافي ونعم الكافي الحمد لله الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفانا الكافي ونعم الكافي الحمد لله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 يا مهيمن يا سلام سلمنا والمسلمين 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين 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 اللهم أنت السلام ومنك السلام إليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام اللهم أنت السلام ومنك السلام إليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام اللهم أنت السلام ومنك السلام إليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا أشغل اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله
وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. قد ضاقت. اللهم صل على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. نريه. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك منجيا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. طب القلوب. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب دوائها وعافية البدن وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب دوائها وعافية البدن وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب دوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا
فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عونانا لله عسى نحظى بفضل الله عسى نحظى بفضل الله. على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلواء يا الله من البلواء يا الله. ويا أقطاب ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله تعالوا وانصروا لله. سألناكم وللزلفى رجوناكم وفي أمر قاصدناكم فشدوا عزمكم لله فشدوا عزمكم لله. فيا ربي بساداتي تحقق لي إشاراتي عسى تأتي بإشاراتي ويسهو وقتنا لله ويسهو وقتنا لله. بكشف الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وطمس الكيف والعين بنور الوجه يا الله بنور الوجه يا الله.
صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله إلهي نجنا واكشف جميع أذيات واصرف مكائد العيدا والتف بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله إلهي نفس الكربى من العاصين والعطبة وكل بليات ووبا بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وليس نرجو سواك فادرك إلهي درى قبل الفنا والهلاك يا أم دنيا ودين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين نسألك ولي يقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الواسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين نظرة تزيل العنا عنا وتدني المنى منا وكل الهنا نؤته في كل حين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين
نسأل بجاه الجدود وليقيم الحدود فينا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محب للصالحين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يزيح كل الحرام يقهر كل الطغام يعدل بين الأنام يؤمن الخائفين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين رب اسقنا غيث عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على ما مر السنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين رب حينا شاكرين وتوفانا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي آمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين أعطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل وفيك أملنا طويل فاجد على الطامعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربي ضاق الخناق من فعل ما لا يطاق فمن بفك الغلاق لمن بذنبه رهين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي آذى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واختم بأحسن ختام إذا دان الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين لا إله إلا الله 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 لا إله
ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha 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 illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha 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 illallah illallah la ilaha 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 illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha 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 illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha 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 illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilahi anta maqsudi wa radaka mutlubi atini mahamdik لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين لهم الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا
يا رب يا سامع دعانا يا رب بلغنا نزوره يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب تغشانا بنور يا رب حفظانك وأمانك يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب واسكننا جنانك يا رب أجرنا من عذابك يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب وارزقنا الشهادة يا رب حطنا بالسعادة يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب واصلح كل مصلح يا رب واكفي كل مؤذي يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب نختم بالمشفع يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج عطفة يا جيرة العلم يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج نحن جيران بذا الحرم حرم الإحسان والحسن يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج وبآيات القرآن عنوا فتئذ فينا أخا الوهن يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج نعرف البطح وتعرفنا والصفا والبيت يألفنا يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج ولنا المعنى وخيف منا فاعلمن هذا وكن يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج ولنا أهل بيت المصطفى الطهري هم أمان الأرض فادكري يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج شبهوا بالأنجم الزهري مثل ما قد جاء في السنن يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج وسفين للنجاة إذا خفت من طوفان كل أذى يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج فانج فيها لا تكون كذا واعتصم بالله واستعيني يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج كل بيت أنت ساكنه ليس محتاجا إلى سرجي ومريض أنت عائده قد أتاه الله بالفرج وزمان أنت حاكمه زل ما فيه من العوج يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج عطفة يا جيرة العلم يا ويل الجود والكرم وجهك الميمون حجتنا يوم تأتي الناس بالحجج فجزاك الله خير جزاء يا منير الكون بالبلج كل يوم نرتجي فرجا رب عجل منك بالفرج يا رسول رسول الله سلام عليك رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عبدا يا جيرة العمل يا ويل الجود والكرم رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عطفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم. الفاتحة.
Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana bisatwati jabaruti qahrika wa bi sur'ati ighathati nasrika wa bi ghairatika lintihaki hurumatika wa bi himayatika liman ihtama bi ayatika. Nas'aluka Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Sami'u ya Qaribu ya Mujibu ya Sari'u ya Muntaqim ya Shadidal Batshi ya Jabbaru ya Qahhar ya man la yu'jizuhu qahrul jababirah wa la ya'udhumu alayhi halakul mutamarridah minal muluki wal akasirah an taj'ala kayda man kadana fi nahrih wa makraman makarabina aidan alayh wa hufrata man hafara lana waqi'an fiha wa man nasaba lana shabakatal اجعله يا سيدي مساقا إليها ومصادا فيها وأسيرا عليها اللهم بحقك يا عين صاد اكفنا هم العدا ولقهم الردى واجعلهم لكل حبيب فدا وسلط عليهم عاجل النقمة في اليوم وغدا اللهم بدد شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم أقلل عددهم اللهم أرسل العذاب إليهم اللهم أخرجهم عن دائرة الحلم واسلبهم مدد الإمهال وغل أيديهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الآمال اللهم مزقهم كل ممزق مزقته من أعدائك انتصارا لأنبيائك ورسلك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا حامم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حامم عين سين قاف حمايتنا مما نخاف اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى أعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل يا هو يا هو يا هو يا من لا هو إلا هو يا من بفضله لفضله إلهي نسألك العجل العجل إلهي نسألك الإجابة الإجابة يا من أجاب سيدنا نوحا في قومه سخر وحبب لنا قلوب الناس يا زائدا لسيدنا الخضر في علمه زدنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا وذرياتنا علما نافعا يا من نصر سيدنا إبراهيم يا من نصر سيدنا إبراهيم على أعدائه انصر أنفسنا وأزواجنا وأولادنا وبناتنا وآباءنا وأمهاتنا وأصهارنا ومصاهراتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا وكل شيء أعطيتنا وأهل جمعية نهضة العلماء وأهل أندونيسيا على أعدائنا وأعدائهم من الكفار والظالمين والباغين والماكرين والخائنين والكاذبين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا من رد سيدنا يوسف على سيدنا يعقوب يا من كشف ضر أيوب اكشف عنا وأهلنا وأولادنا وبناتنا وذرياتنا اكشف عنا وعن آبائنا وأمهاتنا وإخوتنا وأخواتنا اكشف عنا وعن أصهارنا ومصاهرتنا اكشف عنا وعن تلاميذنا وتلميذاتنا ومعاهدنا وجمعية نهضة العلماء وعن بلاد إندونيسيا من البلايا والفتن والمصائب والآفات والأوبئة والأمراض خصوصا الفيروس كورونا ما لا يكشفه غيرك يا من أجاب دعوة سيدنا زكريا استجب دعاءنا واقضي حاجاتنا اللهم تقبل وأوصل واجعل وأهدي ثواب ما قرأنا من الآيات القرآنية
والكلمات الطيبة وأنواع الذكر والتسبيح والاستغفار هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والأرواح جميع المسلمين والمسلمات آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وشيخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا واستوصانا بالدعاء حضرة الوالد كمستمر كأحمد نور شيخي ومربي روحي كمستقي محفوظ كردوان كحسب الله وأصولهم وفروعهم وأزواجهم وتلاميذهم وأتباعهم إلى يوم الدين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم ادفعنا الغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف والشدائد وسوء الفتن في رزقنا ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك لا تخلف الميعاد يا الله اللهم يا من قبل تسبيح يونس بن متى أخرجنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا من ظلمات الجهل والبخل والعصيان اللهم يا الله يا الله يا الله يا الله إنا نسألك بأسرار أصحاب هذه الدعوات المستجابات وبكرامة الشيخ عبد القادر الجيلاني وبركات بهاشم بواب أبي سري شيخنا خليل المكلم وبفضل دعاء والدينا كمستمر كمحمد نور كمستقي محفوظ أن تتقبل منا ما دعوناك وأن تعطينا ما سألناك أنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين انقطعت آمالنا وعزتك إلا فيك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك إن أبطأت غارة الأرحام وابتعدت فأقرب شيء منا غارة الله يا غارة الله كدت السير مسرعة في حل عقدتنا عدت العدن وجاروا ورجونا الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا يا واحد يا حليم يا واحد يا حليم يا واحد يا حليم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام على موسى وهارون سلام عليكم بما صبرتم سلام هي حتى مطلع الفجر استجب لنا آمين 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 فقطع تابر القوم الذين ظلموا فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بياهن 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 أهيل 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 أهيا سراهيا جبريل عن يميني ميكائيل عن يساري إسرائيل أمامي فمن تكلمنا إليه قضى حاجتنا ومن نظرنا إليه هابنا ومن نظر إلينا أحبنا وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم محمد بشر
وليس كالبشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahasa Inggris. Siapa yang kopi? Mas Mujib. Iki Ramadan dikiran wis ana sing padha ngerti wong. Wong ngerti bener. Nek TV-ne durung buyar anune. Apa? Oh, mau enggak dilek. Problem ini winjing insyaallah ya. Ini macam winjing ya. Yang menggelar terawih kena pasal. Apa untuk wilayah yang kena lockdown ya? Iya. PSBB. Oh, enggak ngelar terawih moro arek melok kok ya. Bener kok sungguhan. Terawih terus arek melok. Dinahan gone wis telas. Sing nang jene ditokne. Orek lek kopi gawe orek kopi ratu. Kopi mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya warga Tulungagung dan sekitar, khususnya warga Nahdlatul Ulama, menanggapi berita suara dari salah seorang muslimah di Tulungagung yang menyampaikan kehebohan adanya warga salah satu desa di Tulungagung, di desa Jabasari, dan puluhan tenaga kesehatan yang positif corona. Perlu saya sampaikan klarifikasi. Saya Muhammad Rifai, Ketua ISNU Kabupaten Tulungagung, yang kebetulan juga Humas Rumah Sakit Dr. SK Tulungagung. Berita yang benar adalah pasien yang dari Jabasari itu dirawat di Rumah Sakit Dr. SK. Beliau masuk tanggal 16, kemudian tanggal 24 dirawat di Rumah Sakit Dr. SK di Geraha, tanggal 24 pulang. Kemudian di akhir hari dia pulang, anaknya yang bernama MA itu konsultasi dengan salah satu dokter internis kami. Kemudian pasien dibawa pulang sampai dengan tanggal 3, Allah berkehendak lain, bapaknya si MA ini meninggal dunia. Dan kemudian anaknya
tentu ikut merawat dan seterusnya. MA ini kemudian pada tanggal 6 merasakan sakit, flu, demam, sesak nafas, kemudian masuk ke rumah sakit. Di rumah sakit dilakukan protokol pengobatan, dilakukan foto torak, swab tenggorokan, kemudian ditempatkan di isolasi karena beberapa gejalanya adalah salah satu tanda-tanda dari corona. Setelah dilakukan perawatan pada tanggal 11 pasien sudah membaik sekali dan swab sudah dilakukan. Pasien memilih untuk melakukan isolasi mandiri. Kemudian atas kesepakatan bersama, pasien sanggup untuk isolasi di rumah, pasien pulang. Nah, pada tanggal 15, swab dari Kementerian Kesehatan keluar. Hasil swabnya keluar dan dinyatakan pasien positif COVID-19. Akhirnya pasien dilakukan karantina di Rusunawa karena kondisinya sangat sehat. Tentu kita pisah dengan yang lain supaya tidak memapar pada orang lain. Kemudian 30 Rumah Sakit Dr. Rizka mengadakan screening kepada karyawan-karyawan yang menangani salah satu pasien klaster Ngadiluweh yang dinyatakan positif tetapi juga meninggal pada tanggal 29. Kemudian positif, kemudian dilakukan screening. Lakukan screening kepada karyawan mulai dari IGD, di belakang semua perawat, ada dokter, ada tenaga yang lain. Nah, dari screening itu tidak benar bahwa seperti yang disampaikan di suara yang viral salah satu muslimat itu bahwa 40 positif itu tidak benar. Yang benar adalah dilakukan swab tenggorokan, kemudian ada 2 dokter, kemudian 4 perawat dan 2 tenaga yang lain. Dan hari ini semua sudah sembuh, semuanya sehat walafiat, tidak ada satu kurang apapun, dan insya Allah sudah mulai bisa beraktivitas. 4 kemarin sudah pulang, yang 4 nunggu hasil swab. Jadi tenaga kesehatan itu tidak sampai 40 yang positif itu. Dan ini adalah kebijakan dari rumah sakit untuk memastikan bahwa tidak ada satupun tenaga kesehatan ketika positif corona atau COVID-19 mereka melayani pasien. Ini wujud kehati-hatian dan memang salah satu kebijakannya begitu. Jadi tidak boleh, harus istirahat, isolasi mandiri ataupun isolasi di asrama. Nah, kemudian dokter itu semuanya sudah sembuh. Dan kemudian petugas dari Dinas Kesehatan melakukan tracking terhadap warga di Jabasari, dilakukan tracking, dipastikan orang-orang yang kontak dengan MA siapa saja, hasilnya memang sedikit, lumayan agak banyak. Artinya dari tracking itu dilakukan rapid test. Rapid test ini adalah satu alat screening. Dari rapid test itu didapatkan 12 positif dan tambah lagi 2 berarti 14, dan 15 termasuk MA yang sudah diswab. Dari 14 yang rapid test ini positif ini dilakukan karantina. Di karantina di Rusunawa, kemudian untuk dilakukan swab tenggorokan, dan kondisinya mereka saat ini adalah semuanya sehat. Jadi klaster-klaster baru ini, mereka yang positif ini adalah dari klaster MA yang terpapar dari klaster Ngadiluweh. Jadi bukan klaster baru. Jadi sekali lagi bukan klaster baru. Jadi klaster dari Ngadiluweh memapar ke dokter YS itu, kemudian ke MA yang bila langsung beneri anaknya klaster Ngadiluweh kena dokternya kena MA. Bukan karena terus MA kontak orang kampung kena. Karena bapaknya nggak tidak mau NU itu ngarannya itu klaster jamaah tahlil. Kemudian dia
meninggalnya Mungkin resmi rumah sakit. bukan di rumah sakit. Dokter Esa nih. Setelah dilakukan tracking seperti tadi saya sampaikan, ada Nah, krono positif rapid test, memasukkan NU, dilakukan swab kena nyebut tahlil NU ke sana. Mudah-mudahan Itu klaster jamaah tahlil. semuanya Makanya aku mau nyebar tulisan jadi jelas. sebelum Dan ada mohon klarifikasi semua dari tetap tenang, jangan atau panik, perminta maaf ke dan Quran jangan Surya. asal menyebarkan informasi. Jamaah, warga, Ya, murid, kita harus keluarga nggak usah bijaksana membeli untuk Quran Surya. menggunakan medsos. Kita harus bijaksana dalam Wis pokoknya manut yaya yang ngono. berita yang kebenarannya kita belum tahu. Jadi mohon masyarakat tetap tenang, lakukan ibadah dengan baik, tetap protokol-protokol kesehatan dilakukan, kemudian selalu berafirmasi positif kepada siapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa nahnu al-an memiliki halaman 91. Alinea kedua. Nuridu min ahwali fuqaha al-Islam. Wa nahnu utawi kami Imam Ghazali al-ana saiki iku nuridu akan memaparkan, kutuk memaparkan, menularkan, mempresentasikan min ahwali fuqaha il-Islam setengah saking piro-piro tingkah lakune para ahli fikih Islam yang mereka enggak fikih ansih tapi tetap ada apa ngeresi hati ngelurusne niat. Kami paparkan ma ing barang-barang ta'lamu kang weruh sapa sira bihi kelawan ma weruh annama dzakarnahu laisa ta'nan fihim, bahwa apa-apa yang kami sebutkan seakan merendahkan fikih dah, laisa ta'nan tidaklah itu mencacat atau mengkritik fihim pada ulama fikih, bal akan tetapi huwa utawi kritikan kami di atas koyok-koyok fikih itu nazil lebih rendah turun. Itu semua mas, ta'nun memang itu kritikan, mencacat, tapi fiman bagi fuqaha azharul iktida bihim, yang menampakkan seakan-akan ikut para ulama fikih, muntahilan tur mengikuti madhabahum madhabe ulama fikih, wa huwa padahal utawi man iku mukhalifun menselisih bedani lahum maring ulama fikih ulama madhab bedani fi ilmihim ing dalam ilmune wasiratim lan tingkah lakune perilakunya. Fal fuqaha alladzina hum zu'ama'ul fiqhi, mongko utawi para ahli fikih yang mereka itu adalah tokoh-tokoh di bidang fikih, wa qadatul khalqi, dan mereka adalah para panglima umat manusia di bidang agama. Akni alladzina katsura atba'uhum, kami maksudkan yakni imam-imam yang memang banyak pengikutnya. Fil madhahibi, dalam madhab-madhab ini khamsatun, ada 5. Pertama Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i ini yang paling banyak santunya pengikutnya Imam Syafi'i. Wa Malikun, dan Imam Malik. Wa Abu Hanifah, dan Abu Hanifah. Wa Ahmad, dan Imam Ahmad. Yang Hambali itu sekitar Saudi situ, Mekah, enggak terlalu banyak, enggak nemen-nemen mendunia, kecuali yang diklaim oleh teman-teman Salafi katanya mereka Hambali, tapi ora patek Hambali.
wa Sufyan Ats-Tsauri rahimahumullahu ajmain. Wah, terus mereka itu memang ahli fikih, jagoan, pentolan, tokoh. Tapi Mas, wa kullu wahidin utawi masing-masing suci minhum dari mereka semua iku kana ono sopo kullu wahid iku abidan pancen ahli ngibadah, zahidan terus zuhud, wa aliman bi ulumil akhirah lan ngerti ngalim tenan tentang ilmu akhirat, wa faqihan fi masalihil khalqi faqih mengerti kemaslahatan umat, ora syukur dalil haram, ora ngerti situasi mana yang paling maslahat ngerti. Ya model-model bayi-bayi sepuh niku ya. Nah, saiki ora syukur dalil qala Rasulullah der fit dunya ing dalam dunya, wa muridan dan memang meniatkan bifikhihi dengan kealiman fikihnya. Apa yang mereka cari, mereka niatkan wajhallah, ridhone Gusti Allah. Fahadhihi khamsu khisalin ittaba'ahum fuqahaul asri. Ini adalah 5 sifat, 5 tingkah ittaba'an mengikuti hum para imam madhab, sapa sing ngikuti fuqahaul asri para ahli fikih modern, min jumlatiha dari keseluruhan 5 itu. Tapi dari keseluruhan 5 sifat itu yang mereka ikuti hanya ala khoslatin wahidah, 1 sifat saja yang mereka ikuti. Ngono merasa paling syafi'i, ngono merasa paling maliki, padahal mereka ngikuti situ aja dari 5 itu. Wahya 1 yang diikuti itu adalah atasmi ruqyat cancut tali wondo semangat wal mubalaghatu nemen-nemen jerok-jerokne topes profesor fi tafari'il fikhi dalam berbagai rincian-rincian jabaran-jabaran fikih. Itu yang diikuti. Perkara zuhute akhirate halal yambu wis kun. Li annal khisalal arba la tasluhu illa lil akhirah. Yang lain itu tidak pantut kecuali untuk akhirat. Wa hadhil khaslatul wahidah, sedangkan 1 sifat yang itu tadi ngetop ahli fikih, tasluh itu layak di dunia kanggo donya payu ngalor ngidul diundang seminar ngetop. Besok piye mun lek moro-moro kampungmu ngundang Profesor Dr. Badrut Tamam. Wow, seminar teori syariah ekonomi. Satu itu layak untuk dunia wal akhirah, tapi in urida bihal akhirah, jika diinginkan diniatkan biha dengan yang satu ini al akhiratu akhirat. Nah, fali salahiha lid dunya, krono kelayakan yang satu ini untuk dunia kena didol ning donya laku. Tasammaru, mereka pun cancut tali wondo semangat laha untuk yang satu ini. Watta'au, dan mereka klaim biar dengan ikut satu tok ini, klaim apa? Musyabahata ulaikal fuqaha, klaim katanya sudah meniru para ahli fikih imam madhab ya a'immah. Wahai hata yo atoh Mas, wong melok sitok kok joreke wis dadi pengikut paling top. Hayhata tangeh lamun fala tuqasul malaikatu bil haddatin, tidak bisa dibanding disamakan para malaikat
dengan tukang pandai wesi keringete pol-polan rapatek sikatan ngono halu ireng kena angus padakne malah ikan kainas sama sumur fanurid lah kami akan paparkan kami akan sajikan presentasikan al-ana sekarang min ahwalim sebagian dari tingkah lakunya para ulama madhab imam madhab ma yadullu ala hadhil khisalil arba yang sekiranya bisa menunjukkan 4 sikap itu zuhud alimul akhirah terus masalihul khalqi terus wajhallah fa inna ma'rifatahum. Kalau fikihnya ya nggak usah dipaparkan di sini wis terkenal. Fa inna ma'rifatahum bil fiqhi karena pengetahuan para imam-imam ini tentang fikih zahiratun sudah nyata wis pertelo ketelaan. Ammal Imam Syafi'i radhiyallahu anhu fayadullu ala annahu kana abidan fayadullu menunjukkan bahwa Imam Syafi'i itu juga ahli ibadah ma sesuatu ruwiya yang diriwayatkan annahu bahwa Imam Syafi'i iku kana ono sapa Imam Syafi'i ono iku yuqassimul laila salasata ajza. Beliau membagi malam-malam menjadi 3 bagian. Thulutsan lil ilm wa thulutsan lis salat wa thulutsan lin naum. Sepertiga untuk aktivitas keilmuan, mulang, ngajar, nulis, membaca itu sepertiga waktu malam. Wa thulutsan lis salat sepertiga untuk salat. Ya kan? Salat. Nah sholat tarawih kok mekur selawi menit. Nah ditambah qobliyah ba'diyah, ditambah isya'i, ditambah maghrib lho wis rada akeh. Masih ngaji ngene iki suwe kan ya ono bismillah ya ono sholawate lho. Akeh ya. Wa thulutsan lin naum sepertiga untuk tidur. Qala Ar-Rabi' qala dawu Ar-Rabi' Imam Ar-Rabi' niki murite dia lek ngarani murid iku sahabat ashabu Syafi'i. Sahabatnya Syafi'i itu maksudnya murite. Kana Syafi'i rahimahullah yakhtimul Qur'an fi Ramadan 60 marrah. Bahwa Imam Syafi'i itu menghatamkan Quran di bulan Ramadan 60 kali hataman. Awan hatam pisan, bengi hatam pisan. Kullu dzalika fis salat. Semuanya itu dia hatamkan di dalam salat, tapi durung mesti dalam kondisi ngimami. Sebab lek ngimami Imam Syafi'i juga tahu hadis ora oleh dawa. Wa kana al-Buwaiti ahadu ashabi, adalah Imam Buwaiti salah satu murid Imam Syafi'i, yakhtimul Qur'an fi kulli yaumin marrah. Dia menghatamkan Quran dalam setiap harinya sekali hatam. Wa qala al-Husain al-Karabisi bitu ma'as Syafi'i rahimahullah ghaira lailatin. Saya pernah bermalam bersama Imam Syafi'i, tidak sekali itu, berkali-kali. Ghaira lailah, kami kurbisan mas, bola balik. Fakana yusolli nahwan min thulutsil lail. Imam Syafi'i sholat sunat kira-kira sepertiga malam. Fama ra'aitu yazitu ala khamsina ayah. Saya tidak melihatnya melebihi 50 ayat per rakaat. Fa idza
aksara jika ingin memperbanyak lagi paling fami'ah 100 ayat. Itu pun wa kana la yamurru bi ayati rahmatin illa sa'al. Tidaklah Imam Syafi'i dalam baca Quran ini tidak melewati ayat yang menyebut rahmat, melainkan pasti meminta kepada Allah. Kok melewati ayat nyebut swarga, ya Allah masukkan saya, istri, anak, cucu saya, murid kepada masuk surga. Mandek sik ndonga. Linafsi doa untuk dirinya, wali jami'il mukminin juga doa untuk seluruh umat Islam. Wala yamurru bi ayati azab, tidak pula melewati ayat yang menyebut tentang azab illa ta'awwadha minha, melainkan pasti Imam Syafi'i berta'awud dari azab itu. Wa sa'alan najata li nafsih, dan mohon selamat untuk dirinya, walil mukminin. Wa ka'annama jumi'a lahu ar-raja' war-rahbah, seakan dikumpulkan untuk Imam Syafi'i, diparingi lengkap, ya diparingi roja, ya diparingi khauf ma'an sekaligus. Lek mahasiswa roja itu sing dikodeni. Masuk gendaan lah, masuk gendaan ke jamaah subuh pisan wis hilang dosane. Kegeden roja. Ya mana rasan-rasan itu bualah rasan-rasan. Engko tinggi tahlilan sak menit lah ya wis. Fangdur kaifa yadullu iktisaruhu ala khamsina ayah ala tabahurihi fi asraril Quran. Fangdur angan-anganlah kaifa bagaimana ya dulu menunjukkan iktisaruhu ala khamsina ayah, oleh ngiringkes Imam Syafi'i hanya 50 ayat. Sholat kira-kira 3 jam hanya dapat 50 ayat. Apa? Berarti lek moco iku 1 ayat karo diangen-angen maknane uniku. Begitu itu menunjukkan ala tabahuri, atas nyegorone Imam Syafi'i. Nyegoro dalam hal apa? Fi asraril Quran, nyegoro mengenai rahasia-rahasia Al-Quran. Wa tadabburihi, dan lihat pula tadabburnya Imam Syafi'i fiha, mengenai ayat-ayat 50 ayat itu. Wa qala Syafi'i rahimahullah, ma syabi'tu mungdu 16 sanah, saya tidak pernah kenyang sejak 16 tahun. Pura tahu mangan kuwareken. Ya sing penting wareg ngono tok. Poso-poso iken wis kemeng luwe sumpek. Obate wis magrib. Saiki obat ono obat baru jenenge wis magrib. Tutup mek sakit. Wis magrib langsung waras. Balas dendam. Kata Imam Syafi'i, saya mas gak pernah kekenyangan sejak 16 tahun. Li'anna syib'a yuthqilul badan, krono kuwaregen manganiku nggarakne awak abot. Arab ngibadah abot, awet Arab terawih yo abot. Masya Allah, males. Wa yuqassilan garakne atos, gawe atos al-qalba, ati ra kena dikandani. Wa yuzilu ngilangi al-fatanata, kecerdasan, ngono male lemot. Waya cilipu lan mendatangkan anau mangan ngantuk lek kakean mangan. Wa yud'ifu, dan membuat lemes sahibahu, seseorang sing kuwaregen anil ibadati, saking ibadah. Ilo dawuh Imam Syafi'i, fangdur, lihat olehmu ila hikmati, betapa bijaksananya Imam Syafi'i,
ngalim ngilmune fi dzikri afati syibai, menyebutkan sisi negatifnya tentang kuareken, elee kuareken, penyakite kuareken. Summa, kemudian fi jiddihi, lihat pula mengenai giatnya Imam Syafi'i fil ibadati kanggo ibadah. Idh krono toroha, membuang jauh-jauh Imam Syafi'i asyiba'a kuareken liajli krono arai ben isongi ngibadah. Ngono lah, ngono terus nek kur nyutang-nyuting bin A jarene paling top, paling pengikut Imam Syafi'i. Warok suta abudi utawi pangkale nglakoni ibadah iku taklilu ta'am, ngurangi mangan. Wis kunci sudah. Aku tak mangan telung piring tapi bareng nu sergep ngibadah ya angin. Ya rabbah. Wa qala Syafi'i rahimahullah ma halaftu billah. Ya rame-rame. Ma halaftu, aku tidak mau bersumpah billahi, demi Allah, la sadiqon, baik ketika jujur, wala kadiban, maupun ketika bohong. Pokok ra gelem sumpah Imam Syafi'i. Bener ya ora sumpah, salah ya ora sumpah. Fangduru ila hurmati wa tauqirihi lillah. Lihat itu, bagaimana Imam Syafi'i menghormati, mengagungkan Allah, sampai-sampai enggak gelem menyebut nama Allah sembarangan. Saiki dodol berambange sumpah. Yakin ya wallahi. Wa dalalati dzalika, lihat pula oleh nutuhake hal itu semua, nutuhake ala ilmihi bijalalillah, tentang ngilmune ma'rifati Imam Syafi'i mengenai agungnya Gusti Allah. Wasu'ila Syafi'i rahimahullah an mas'alatin. Suatu saat Imam Syafi'i ditanya tentang suatu masalah. Fasakata, dia diam, gak jawab dhisik. Terus ditakoni, lapo gak ndang jawab? Si angen-angen, maslahat tak jawab apa maslahat meneng. Ngene. Jadi orang sembarang langsung jawab. Faqila, den aturake lahu maring Imam Syafi'i, ala tujib, tidakkah engkau menjawabnya rahimakallah? Faqala, Imam Syafi'i dawuh, hatta adri, kose sehingga saya tahu, al fadlu fi sukuti au fil jawab, api dalam hal saya diam atau menjawab. Semua senantiasa berpikir kemaslahatan, ora kengetopan. Coba sama nanti takoni di syuting semangat jawab, gampang. Di syuting bisa. Wes. Ya, zaman rapine salib tamam kapong. Fangdur, lihat olehmu, fi muraqabati, ing dalam oleh ngawasi Imam Syafi'i. Ngawasi apa? Lisanahu, lisane aja sampai keliru ngucap, keliru niat. Ma'annahu asyadul a'dha, padahal setune lisan mau iku asyadul a'dha, luweh nemen-nemen gauta badan apa nih tasaluton oleh mempengaruhi, menguasai alal fuqaha. Jadi para ahli fikih sing tukang dalil sing paling ra iso ngempet lesan didik langsung qala ta'ala qala Rasulullah haram wa asaha, lan luweh angel-angele gauta badan lesan iku, ala dhabti, angel dikontrol, wal qahri, angel dipeksa, angel dikendalikan. Wabihi, dengan sikap inilah yastabinu, menjadi terang. Apa sih menjadi terang? Annahu kana la yatakallamu wa la yaskut illa linailil fadli wa talabis sawab. Bahwa Imam Syafi'i punya karakter bagus.
dia tidak mau jauh atau diam kecuali dalam rangka mendapat keutamaan dari Allah wa talabis sawab, dan berharap mendapatkan ganjaran, ora syukur ngetope. Ayo niru niku borang kuru mongso bermadhab Syafi'i tibake gak ngono kuwi. Wa qala Ahmad ibnu Yahya al-Wazir kharaja Syafi'i rahimahullahu ta'ala yauman min suqil qanatil. Kharaja keluar Imam Syafi'i yauman suatu hari min suqil qanatil dari pasar Qanatil. Biasanya pasar khusus menjual lampu persiapan untuk poso riyo. Tradisi Mesir lek arep riyo yo akeh sing masang lampu-lampu ning dalan-dalan rame-rame ngramekne riyo yo. Cara kene oncor karo takbiran nek kono lampu mercon ngawur. Saya melihat Imam Syafi'i keluar dari suqil qanatil, jamak dari kendil. Fatabi'nahu, kami buntuti Imam Syafi'i. Fa idza rajulun yusaffihu ala rajulin min ahli ilmi. Tiba-tiba ada seorang goblok-gobloknya nolol-nololnya orang lain dari ulama, lucu ulama dilok-lok nih. Fata kemudian menoleh Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, ilaina pada kami semua. Wa qala seraya Imam Syafi'i dawuh, nazihu asma'akum, nazihu bersihkan sucikan asma'akum telingamu anistima'il khana, dari mendengarkan kalimat-kalimat jelek ini. Kama tunazzihuna, sebagaimana kalian juga membersihkan alsinatakum, lesan-lesanmu, anin nutqi bihi, mengucapkan kalimat yang jelek ngelok-ngelok nih. Kupingmu resi ana kupingmu tekok ngrungokne ngono kuwi, sebagaimana kamu ngresi lesanmu tekok ngucap. Kenapa? Fa innal mustami' syarikul qail, sebab orang yang mendengar padha ae karo sing ngucap. Wa inna safiha la yanzuru ila akhbathi syai'in fi wi'aihi fayahrisu an yufrighahu fi awiyatikum. Dan sungguh orang tolol itu melihat barang sing paling elek, paling jember di wadahnya. Fayahrisu, lalu dia bersemangat an yufrighahu, ngesokne barang sing paling elek iku fi awiyatikum, di wadah-wadahmu. Bener maksude lek sampean melok ngrungokne mok lebokne ati lan pikiranmu, berarti koyok-koyok wadahmu disoki barang elek kuwi. Walau ruddat kalimatus safi la sa'ita radduha kama saqiya biha qailuha. Walau ruddat, andai disanggah kalimatus safi, kalimatnya wong kang tolol, la sa'ita mongko yekti dadi bahagia, radduha orang yang bisa menyanggahnya, kama saqiya sebagaimana dadi ciloko, biha karena kalimat elek iku, qailuha orang yang mengucapkannya. Wa qala Syafi'i radhiyallahu anhu, kataba hakimun ila hakim, berkirim surat hakimun orang yang ahli hikmah kepada orang ahli hikmah yang lain, sufi besar. Qad utita ilman fala tudannis ilmaka bi dzulmatiz dzunub, benar-benar kau telah dianugerahi ilmu, maka jangan kau kotori ilmumu dengan gelapnya dosa sing malih dadi gelap. Fatabqa fi dzulmah, hingga kamu ada dalam kegelapan. Yauma yas'a ahlul ilmi binuri ilmi, di hari kiamat saat itu yas'a berjalan orang-orang yang punya ilmu dengan cahaya keilmuannya. Sampeyan dhewe peteng mulai ilmumu mok kotori dengan dosa. Itu tentang ngati-ngatini Imam Syafi'i. Wa amma zuhduhu,
anapun utawi zuhute Imam Syafi'i radhiyallahu anhu faqad qala Syafi'i teman-teman dawuh si Imam Syafi'i radhiyallahu anhu man idda'a annahu jama'a baina hubbi dunya wa hubbi khaliqiha fi qalbi faqad kadzib. Barang siapa klaim ngaku-ngaku dia mampu menyatukan antara gila harta dan cinta Allah, aku iso mas atiku satu sisi yo kedunyan tapi sekaligus ya mahabbatullah. Oh keren. Orang yang klaim bisa menyatukan cinta harta dan cinta Allah bohong. Ya, Beliau mikadzib apa nang tibaan ni. Iku lho tibaan ni. Apa? Sadurunge apa? Fahim taraban kama hamad wa illa fa innaka fi tariqil hubbi kadhib. Fahim taraban, gilalah kamu gendengo, ya, karena cinta Rasulullah, cinta Kanjeng Nabi, cinta Allah. Kama hamad, sebagaimana apa makhluk-makhluk yang lain yo gendeng satunggalan. Wa illa jika kamu klaim cinta Muhammad, cinta Allah enggak gendeng, fa innaka fi tariqil hubbi kadhib, maka kamu bohong dalam mengaku cinta itu. Apa cinta harus gendeng? Ya gendeng. Wong nemen cinta Allah, nemen cinta Rasulullah. Ditawani, mim ki lho rabian cahayu. Mboten. Kalau pilih rondo mawon sementing. Dorai. Sementing salihah. Buntute. Siapapun meskipun rondo, meskipun sepuh, asal itu yang membuat saya lebih dicintai Rasulullah, itu yang saya terima. Diwe jabatan belum tentu diterima, padahal yang lain nguber-nguber. Diwe duit miliaran belum tentu diterima, padahal yang lain nguber-nguber. Kenapa? Mikir dia dengan menerima itu semakin dicintai Nabi atau malah semakin jauh dari Kanjeng Nabi. Nah itu wong umum ngarani gendeng. Kau ini waras barang duit sakmene kok mohi. Wong lek cinta Nabi harus gendeng. Saman ngaji kene ngene iki wong umum ngarani gendeng. Wong penak-penak turu gek nyapo ngaji ihya. Terus oleh opo lek ngaji ihya, apa kena nggih nglamar pekerjaan ya ora kene. Jadi sama niki diarani gendeng karo wong liya, ya ora apa-apa. Inilah konsekuensi cinta kudu gendeng. Zaman wis begitu memutuskan harus asyifa. Wow, tambah. Sampai gila, Mam. Iku perawan-perawan liya ayu kaya ngopo ya ora ketara. Ora ketara ayu. Aduh, gendeng kok. Sampai nang bar mati suwur mati. Takoni tawar iki lho, Mam, mboten elek kabeh. Kurang sidang lah gemah lah. Cintai kudu gendeng. Lek turung gendeng turung cinta. Wa qala al-Humaidi rahimahullah kharaja Syafi'i rahimahullah ila al-Yaman ma'a ba'dil wulad. Kharaja keluar pergi Imam Syafi'i ke negeri Yaman bersama beberapa pejabat. Fansarafa ila Makkah, lalu pulanglah Imam Syafi'i ke Mekah bi asharati alafi dirham
membawa uang 10.000 dirham. 200 dirham itu 1 nisab, kira-kira 50 juta. Kalau 1 juta 1.000 dirham itu sama dengan kira-kira 200 juta. Apa? Oke ya. Neng Yaman mbuh urusan apa mulih nggawa duit 10.000 dirham, sekitar 200 juta. Faduriba, lalu didirikan khibauhu tenda fi maudhi'in, di suatu tempat wilayah kharijin min Makkah, di luar Mekah. Jadi Imam Syafi'i pulang dari Yaman bawa duit sak pirang-pirang, rawani mulih mesti digabuki karo ibuke. Oh, jadi kon rono mekur golek duit ngene iki. Rawani mulih. Piye carane sadurunge teko omah duit wis entek. Ngedekne tenda sebelum Mekah, dari balik tenda itulah dia bengok-bengok. Ayo sapa sing butuh duit rene njupo dhewe. Sing butuh beras rene njupo sakarepmu. Dhewe ngene iku sampai duwike entek. Ngene iku Imam Syafi'i zuhud pol. Terima kasih, mari diterima dikasih. Fakana nasu ya'tunahu, lalu para umat manusia berdatangan ke Imam Syafi'i. Fama bariha min maudhi'i, tidak beranjak, tidak berpindah, tidak ngalih dari tempatnya, hatta farraqha, hingga Imam Syafi'i telah membagi duit-duit itu kullaha semuanya. Menunggu top zuhute, orang nolak duit, tapi orang iman ngetok duit itu di Imam Syafi'i. Fa kharaja minal hammam marratan, dia suatu saat dia keluar dari kamar mandi umum, biasanya anget. Fa'ata, lalu dia memberi al-hammami tukang joko tahu jazaan alaihi khamsina dinaron. Lalu Imam Syafi'i memberikan kepada orang itu sebagai imbalan atas perbuatannya khamsina dinaron, 50 dinar. 20 dinar itu 1 nisab, 50 juta. Lagi 50 dinar piro yo 120 juta, gara-gara njupukne pecut ngono to. Ra iman-iman karo dhuwit. Gus Dur ning Batu mampir nang wong dodol duren. Duren piro dibayar 10 juta. Jerene pengawale, Gus, amplop durene kabeh. Gus 10 juta lebih duren nek meneh bayar 10. Wis beno, jarno Oh, ternyata lek seneng pol-polan bakuturan, alhamdulillah matur suwun Gus. Niku kula wancine mendhet putra king rumah sakit rincian biayanya 10 juta. Pas sudah diparingi Gus Dur 10 juta. Lebih yang nuwi. Wasakhawatu Syafi'i, lomannya Imam Syafi'i rahimahullah itu bukti zuhudnya ashhar min antuhka, lebih masyhur daripada dihikayatkan. Warok suzuhdi as-sakho, padahal inti zuhud itu loman, bukan melarat. Lek melarat kan perkara males nyambut gawe. Lomane iku li anna man ahabba syai'an, karena orang yang suka sesuatu amsako mesti ngegem dia. Kode ngegeme sakti, banyunya digegem gak netes, sakti. Walam yufariku, dan dia nggak mau meninggalkannya karena jin. Ternyata Imam Syafi'i kehilangan bondoi nggak eman. Fala yufarikul mala illa man saghuratid dunya fi aini. Tidaklah mau meninggalkan harta kecuali orang yang mana keduniaan itu di matanya kecil. Wa huwa makna zuhdi, dan itulah makna zuhud Imam Syafi'i. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ارزقنا رزقا جديدا واسعا كثيرا حلالا طيبا مباركا فيه اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وفتوح العارفين يا أرحم الراحمين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأرضنا وارض عنا اللهم إننا ضعفاء فقونا وإننا أذلاء فأعزنا وإننا فقراء فارزقنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah klik video ini, tapi jangan lupa ya, buat kalian yang belum klik tombol subscribe, silakan untuk klik tombol subscribe terlebih dahulu. Karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe channel ini, kamu bisa support saya untuk terus upload hampir setiap hari. Ingat ya, subscribe itu gratis, tidak dipungut biaya apapun. Sekali lagi, subscribe itu gratis.